Iya. Sebab maka dia Nabi tanigi-nigi selai bola Allah sapar ngidale halal keluarga, maka dia berjihad fisabilillah. Guru sekolah makoto, papasa makoto, iya. Iya miko papasa nama kalasilasi, matimbang ide nama kanja timbangan Pak Galu magala mesa igalun na tahu masalah itu. Iya. Jadi ya komeki salama okoro. Jadi dia kagak nak baca ya watak kalewe milai hitung narekojokai makareso naturungi pusa masa padale itu menjadi barakah ia narositongan napakka siwelan roale iya na sabak sininna tu jongkana ajewe pasidaka mana itu jadi jongkana ajewe lo masa padale maga komai pasidaka tapi makotoro tallawe boto jongkana aja na mancaji masalah tuh itu kere jadi ini manitu nonroye iya nah sama iya nadena ini pak kanjaki apalagi keadaannya makokoe mapata silang sidrap ini saya tidak mengatakan to makana makanja tapi megatonu makaleleang iya jadi ini natu nonroy apalagi macawe pemilihan kepala daerah, pemilihan gubernur, pemilihan bupati. Tasapa-sapa iya rota wadinge ma PDC. Iya kode tisangi makanake kata wadi ma PDC ngasam paja sunat ni tilau patunjuk. Aja na to kaciucu kacuru-curu makadayano makanja ya to naruito do. Aja to makadaya mega duina ya naruito do. Aja to makadaya romega tau macuri de. Ia tu ya sange deceng mana sah namode na mega tau macuri ko deceng mo. Iya pak madari makala deje tu ya ko ya matodo dewo ko pakalai okko matongange namui kala ko tongamui. Iya aja takada ya ko ka pakalai de aja apa iya ko pakalai na masalah teko ni. Jadi okko ki tongange monro namo cede mitau ko tongamonon roy apa tatai bertanggungjawabkan. Kenri melolo na dia dipertanggungjawabkan. Ita pakanjaki aro cede 5 tahun tuh 5 tahun. Wija-wijat ta pada cengi te tingerangi kampus tah ye. Tingerangi na masola tuh kampung de gaga. Iya. Apalagi keadaan sekarang itu berat. Iya, jadi dia ti awak jelo makale ta do de gaga. Asam paja sunnah ni melo petunjuk. Ya kong kana lengi po Allah Taala petunjuk maka dia ya narota todo ya kok ke sorimun rimatu nang kamalaikae de na idi na tanai sampajatta mina tanai ya ro sampajasuna istiharai onna makala na sampajange mewaiki apa ia tu amal soleh we kula laku buru napi oko ki buru mak bantu tau memen ni iya kurangnya makoto syafaat na kurangnya itu ampai koto melo matinro maka jala dai di manike gawat tu puragas isa puragas sara sebelum galoro ko membaca suratul mulk apa newa itu gang itu iya ko denanya rota baca bisa juga membaca Quran surat Taha tapi engkau runtuh penjelasan atau pandrita maka dah surat Taha itu makanya ibaca narekomelo itama subuh surat Taha. Komelo itama subuh ibaca ro. Misalnya puraki masam paja tahajud. Meki mengaji-ngaji. Iya naro surat Taha tabaca. Aga keutamaanna narampe ulama patareka ero. Ulama hakikiyah. Maka dan nigi-nigi baca surat Taha sebelum subuh. Edenan rei tanah watak kalena tu komate. Diutuhkan jasadnya. Angka tomak kada atau panrita makada akan dijemput langsung. Di mana? Tapi aja nih ya romalada ilalung kita butuhkan syafaatnya Al-Quran. Apa ia tu syafaatna korangnya dia pada syafaatna Nabi tak dia pada syafaatna ulama ia syafaatna ulama kopi neraka napai pasalama ia tu si syafaatna korangnya dia palaba itay na tuno pinaraka. Dia palaba. Napay may chala ko ki buru eneway may mani.
Oku pada masyar ya waitoki. Iya. Jadi itu kurangnya syafaatnya. Jadi sepakat ulama itu bahwa syafaat Al-Quran itu menjaga orang tidak terkena azab. Iya. Nah jaga itu dia nakan nai pacalang. Iyo poko syafaat na Nabi terona yang syafaat umumnya. Oku pinarakan apa layala. Labu piuk ko narakan apa layala. Iya. Jadi itu penting sampai kangi. Jadi taamal ka manang yero sampaja sunna ko may baca korangi ang kamana mo tuletan na yako de tule mamal ka manang ita sapa ni ci di tapan nanungangi namo jenne ni ko mananungan moy ijanci to kita masuruga apa tau masijat ta masuruga bilal tu gara-garaga jenne na pananungan apa tu lima sampaja sunna ko pure mak jenne ya sampaja sunna wudu makalay Nabi tawang kalingaw ni sandala mo kilalan na suruga. Berarti masih tama suruga kan? Iya, makir. Jadi jenek mi baca Quran ini to lima ngaji kita pananungan karena itu bisa memberi syafaat. Tapi iya ko suratul mulk onna tabaraka tahapalai. Aja tabaca bangi. Tahapalai supaya ya punai. Apa iya tuh Qurannya bisa memberi syafaat? Iya narona maka dia hafalai termasuk inna a'taina itu bisa memberi syafaat juga. Qul huwallahu pak iya naro katu biasa urampe maka da engkai imang 5 tahun iman caji matuli qul huwallahu nagan rusu. Maka dai nabi tana sabab papuji mulo ko qul huwallahu si bawa ko matu tama suruga. Itu. Iya, jadi makir. Jadi usahakan inang kawan dipakai salamat. Ya sangi pakai salama jenne ga sampai sunna ga apalagi kawan di Jumai kawan di Jumai katu sampai sunna khusus namanya tahwini sakratil maut. Jadi kupuraki mas sampai mengaribi sampai sunna na mengaribi akad deki mas sampai sunna mengaribi munrin atau ba'diyah duan rakang. Tapi rakaat pertama ibaca izazul angka 15. Rakaat kedua juga membaca izazul 15 kali. Jadi pangupuna mi itentukan. Izazul zilatil ardu zilzalaha. Ibaca 15 kali setiap satu rakaat. Ini riasa sholat sunnah tahwini sakratil maut. Itu hadisnya Hasan. Maka dia Nabi siapa yang mengerjakan sholat ini maka dia akan dimudahkan menghadapi sakarat. Iya. Ilumui yang sakratul maut nah. Yang kedua ipatajangi ki buruk nah. Yang ketiga mapunco ileteng siratal mustaqim. Dipendekkan. De angkat tahu panrita maka dia jadi papunco ki cinampa minolah. Nah iya loh. Tapi aku ciaki lokoro Jaki loko siratal mustaqim jatoki itimbang amalata angka amalan napa gurungan nabita ko jaki dena de patalatu okoro napaki malala ngoko pada masyari jampu memen ni ina tunang kabiasa papat tapu-tapun atau pandita patareka makada ya tu mia tumu masih selete kolete oh gitu. Iya kode mumelete yang kalalana. Ternyata memang ada hadis yang membahas tentang orang yang baru berjalan menuju kepada masyar sudah dijemput oleh malaikat. Deni palatu okor napai malalan dijemput. Niga yaro tau masidakai deni sangi makadaniga na sidakai tau isidakai de to nisangi makadaniga sidakai. Iya. Jadi loki sapa pesantren atau panti asuhan atau angka anak-anak masih sekolah tisangi maka dia mampu ya anak. Tapodangi guruna maka dia pawajaran ni pakamajana ya anak tapi aja mau podangi maka dia pawajaran. Aja mau pasiruntu ka tapi anak-anak dia penirisang. Ya ku risangnya dia cocok. Jadi loki sapa pesantren denang kata ita yaronana itu tisangnya sana. Tapi idi wajarangi di sekolahna. Idi wajarangi makapala.
Tapi iya ro nanae de to ni sangi makadani ga tahu wajar nga di sekolah ko. Jadi tahu masih dakai de ni sangi makadani ga na sidakai tahu isi dakai de to ni sangi makadani ga sidakai wi. Iya matu ko salah sai wi nanae na to siruntu ko palawangan de ni risa makadaya biasa bantu ya nanae. De to ni sangi ro nanae makadaya tahu biasa bantu kai. Ya na riasang sedekah yang tidak diketahui dan yang disedekahi tidak tahu. Ia kong katau makwa bate na masidak kana sa nabitae napay malala loko pada masyar ijampu memang ini dibawa ke ila rafiqil a'la di tempat yang sangat tinggi. Ternyata tahu sogi yang penting meloki. Tahu? Siapa ni sekolah. Ya tapi aja nanya tisangnya maka dengan kanure kumeka bati taniyah dena pale dena koro. Kemudian angkato manfaatnya yang kedua. Ia narawat dipakai bertawassul. Ia bertawassul ia kotako angka lasakan naki na dena nalule dottoro angka tangang dottoro dena ni saburaiwi atau de panaruntu ipak burana. Asam paja sunnah haja ni don rakang napatilau baraka na yaro amalata supaya wadingi napasau pong Allah Ta'ala puluh korolasai. Ia nariasap bertawassul dengan amal soleh. Jadi makiro. Jadi angka ia narumai makalaka ona angka tu pasidak ke jalan pintas termasuk amalannya dan disebutkan. Tapi ia mirona angka sarana denawat dingiris sani gatau sidakai. Ia ro sarana. Aja to titai maka dayano tidak usah tapi dato ni ro tau talenge amana maka aja to na mo podangi maka ya bantu itu. Kalau itu yang bisa kita lakukan itu luar biasa Pak. Dena talo antari meta apa sia kita na teo ko pada masyar arwa pulo na 80.000 tahun berdiri tanpa alas kaki dan tidak ada tempat bernaung. 80.000 tahun. Maka dia Nabi ia ko sipulung itu ko pada masyar alusab butau ya lalangi lau benreng napai dapi capat na berisangi benreng 5 sabu tau ya lalangi lau monri napai dapi capat na berisangi monri. Berarti rosak pertama alusab butau matajan napa wadita masuruga. Lalu sabut tahu. Nanti sakada nomor siaga yonro ini. Nah iya nomor si dia ko hadis saya al jihadu fi sabilillah. Hanya orang yang mati syahid itu. Iya lagi lalu sabut tahu nih. Magana kira-kira ini. Lauki bawa bange antri tato mata aja nomor antrian. Kogang kasiratu madari masusah. Iya. Yan na to ampay sere na so 2 bulan yang lalu pasangnya roto maka dah ia kong kainrat ta si bawang kapapinrat ta halala ka bawan ia kong kaninra ngagata tawi akadabani kuang ia ko nawaja utarimay ia pe ko de nawaja halalakag supaya ko sorimon rimatu de na panrasa-rasa ki apa tahu makin renge Iya, tahu makin renge si bawa tahu mapin renge pada padai terlambat tama suruga. Iya, nah sabab masalah selesai kak jolo. Iya miko idi minrang matu isi ki. Tapi tetap dia to tama suruga, nah sabab selesai kak jolo. Iya ko idi mapin rang, na inrang ita edita, de to na cocok to tama suruga. Nasaba ipakat ta ijolo ya rodi enin rage tawe. Ya kare. Iya nanti ya ampai kong katau makada ko makin rangi makada de o kopya sorimon di toma pasilolongan tau de na beres ya tu. Ya nakada kopya sorimon riwa pasilolongan manumoko la yolo muki de yolo mo itawe. Iya bitau komeni tama suruga na tol yang kamu pamakada jolo sampai jolo iye. Ini selesai kan? Aja na to mabela pak ya kui pasipulu manang itau sidrap yo 5 nang itau sidrap ni tilo ko galungnya.
napa tau cik di mi sapa aja na nasidrap o ko bapa saek to tau cik di sapa na de to janci macan ne kidale kile runtu apalagi sinin na isa nalino mapamulay Nabi Adam latu to mate pacapurange Yahudi kapere Nasarani angka mana yung kursi pulong tabayangkan nih jadi ya tuh ya nanti upang makadaya kong katau minrangi dita aja takada ode na wajah ide ko pesoni mo dito mapasilolongan tanya ka bani iya pale ko na wajah utarimay tapi ya kode no lempaja lau halalakang tapi tapunangi anak ta mate kamay nali na si malalu jadi tapunangi maka deh aki wasiat maka dan katudi kunin rayanu 5 juta barakna iya pe kona wajai alaina tapi iya kodenu lempajai uhwal lalakang aja na musinga jadi mato ko sori monri po Allah taala na murusukan ya na tunakana wa antasaddaku khairul lakum jika engkau putihkan itu yang lebih baik iya tapi angka tu kanja na tau mapinrang apa makanya nabi tayakung kagagamu ninra tawe nadapi wattuna na wajah na de na wajai setiap hari itu 1/2 dari situ adalah sedekahmu. Ikonin rangi di tete 10 juta na de na wajai, tal 5 juta tu angka na pasidakata sosok. Tal 5 juta. Jadi angka tu tahu pak, angka dina sitongan na, angka dina. Na panitannya bahasa na rode na wajain renah, tapi de na wajai. Lai tutu kang ipaparingaran na de na wajai magay sangaja de na wajai nasaba iya ro tau mapinrange melo ipu ang Allah taala ko ganna iya malakna na pake tama suruga iya ya nanti ampai kong katau makay garo to madari SMS pak maka na agay bacangi pak ustaz tau kong kay na kuidi na masija na waja pakai kay rumakutana aga na sangi bacangi cik di miupodangi maka daka tilau dongang ini palap bidale nah iya jaja tilau don na wajain renah tilau dongang ini palap bidale nah iya kolak bini dale na wadini na wajah inrena to makiro jadi iya ko yilau dongang titelak bidale na berarti ilau dongang isogi na iya ko yilau dongang ite sogi malaika emilau dongang idi hero jadi aja tak kadawi maga meni aja ya nu de name wajah ide aja kami ya rogagay na rahasia kang ipong Allah taala na sabah amala tami luy pagana tama suruga de panagana iya pada itu nasang nabi ta makadang katau mato ipalampiri umurukna sehingga anak-anaknya yang bekerja keras untuk mendidiknya agasana untuk najampangi de nadidik tapi najampangi najampangi tomotonna dipalampiri umurukna tomotonna najampangi magay nasaba anak na de panaganna amalakna napake tama suruga sehingga orang tuanya dipanjangkan umurnya supaya nanti anaknya ini cukup ibadahnya iya jadi dalil lopo tukong katau matola ibobo orang tua kita rezeki itu pak de gagalalan na tu maka dia itu pandite iya na tau matoy de gaga sa puripalan itu iya hampir 1/2 doa itu sudah tertutup pak ya metu talu tu tahu makun raimana indo buka isinin na pintu na langi eko milodong yang kedua bayine masija itarima donna pak de panilodon na tajamnya malaikat. Yang ketiga anak perempuan. Sebab anak makun raya itu situ ko makanja ipakasibian na de nages saya pinaraka indo ambo na. Iya. Jadi 3 wanita itu istimewa. Iya. Ya nanti ampai kong katau malari milau away ni waru-warunga. Dia sautanay agatta. Maka da anakku idi na milau dongang ni. Lau bantu mi. Bantu mi. Dapat ya kuidi milau dongangi dega ga pintu langit tatutu tak buka mana iya ko iya wat di mo patatutu
Iya. Ya mi ko makadai apoku, ay mandari tudong Pak ya ko makadai apoku berarti tanya Indo dah. Itu. Pak mandari tu nana ko kinene namun rometa. Pak jaran nene mak didik makanja. Itu. Jadi matan rela dai kasih sayang nah. On rotona dia na jampangnya pona. Bahkan saya sering mengatakan usaha kangi garee. Yulle gaya rode na to makatan ni HP 2 jam. Mapamule tete ruawan ni latu tete 10. Aja tak katan ni HP. Paling nak mana ni HP tak? Supaya sifat bicara ki si bawa anak tak. Apa dia makoko atau matoy dia na sifat bicara si banakna. Aja na je to makala to mato anak-anak. Bayi ni na nalakai. Anak nama game. Ambok nama YouTube, Indo nama Facebook. Nah dia nang kena tinro Facebook Ya nai buka, tak buka sih. Namo tate si diwani. Ya kare. On roto na mega anak-anak de na menanre pangaja pulo ko tomatonna. Nasaba de na gaga ikatan emosional na ikatan batin na anak-anak elo ko tomatonna. Ya ko mapangaja ito matonna macay mani. Nasaba HP manito na perhatikan. Tak coba gare ruba ye. Iya. Apa ye je makoko HP we nalabira ngite dompet na nalupay na ya HP na. Maka lalalo ka iya na may gabay ni nalabira ngi HP na nanyalakay na. Pa iya ko tak dingilakay na taluja dia na sapay ya ko HP na tak ditaluja mapat di ulu ha. Jadi ya se ni HP we nalakay ye. Itu iya ko ide jadi ta coba gare. Taparewa 5 agaga ko rumah tangga may parewa tak di mana niro. Nomor si dimakan bersama. Tak dengi. Apa iya teh makokwa dia na si bawa ko manre masara-sarama ni iya tu tau matot tariulo nuli tinggal ramopa iya komelo ki manre 05 nang anak na napatuni Pak Jandagang yang mau di tengah ya arek gay gatung ni Pak Jandagang ya napay pasipulumana nang anak na masuleka na pamanre makadai na bita iya nanre makalompo mote makan berjamaah nasa nabita lay paturu baraka poler hilangi yang kedua penyakit akan diangkat. Jadi 2 tu barakat naman re berjamaah. Yo po jamaah tak beli itu jamaah tak beli nasang makan berjamaah itu si piring. Si dibaki. Dia na marigaga. Cocok matoro penjelasan maka apa nabita na haman re si basa ba iya ko matangangi man re madar iya roke wirin na pendre ko tangala karo masih bawa roti. No? Tapi kita coba dengar andre nara agak sana di agak beras agak sana nasi kebuli itu iya tu nasi kebuli kan dia penne mon ribaki nih makole batu mak baraka ya tu jadi aja mau takor ini betul kan aku dia tu leper ni pale yang penting si pulung si bawa nakta tauli anakta si ba keluarga tak mandre magai mabela lah saya itu apa angka nasi di riwayat angka dottoro nakiri nabita tabib ye di makotomi makokoto makana dottoro tabib nakiri nabita loko si dia kampung make nabita loko korok burai bitau malasai na 5 tahun ni manca ji dottoro dia gatau malasa 5 tahun ni mon roko kampung ina de managa gatau malasa ko lawi mak dei jadi itu dokter Pak ko dia gatau malasa dia tu kan dale jadi madai lebih ko nabita nasa na dia na kau runtuk tau malasa makin nabita agame menapi gak tekoro laga ada paresa ya ternyata itu yang dijalankan makan bersama makan bersama jadi kita parewa ipe mangiro usaha kangiro nomor si dia taparewa ia harus makan bersama dengan anak-anak baraka lupo ya tu yang kedua ia rona sifat bicara ke si bawija jadikan momen-momen terbaik biasa ya rupo dawi jairo anak kurupa mulange ka ia rodena nulada ia pero maloloe malada mo marepe
Ya rona kedua sudah kada usahakan kong kakak anak rewa kita bisa duduk makan bersama. Magai karena ini kesempatan. Boleh jadi saya tidak kembali ketika berangkat misalnya ceramah. Jadi jadikan saat-saat kita bersama seperti ini itu adalah momen-momen terakhir bersama. Pak, karena kita tidak tahu, mungkin besok atau lusa dia salah satu kita dipanggil oleh Allah. Jadi itu penting Pak Bu. Kusibaki keluarga tak yakini rokot tudang si baba ini tak si bawa anak teman remakada inilah momen terakhir berkumpul bersama dengan keluarga. Iya. Jadi tak sesekali ko mati iya ko tak berban raya anak mandre kulo na televisi cik din kanyo keset na kadere cik din kato di mandre kalari-lari. Iya. Ura sinama nanre na lari si macon ni apa lewa. Ang kato itaw matawita ina isisato nga ko anak na nota na timpu ya anak na. Gagatuli na curi latu bali bola na aku tahu gato agato makwani roko anak-anak malakai jajian ngana anak-anak na didi anak-anak yan ro iya ita parewa iya ro itu yang kedua maka kau nak tasura kada paling na jo HP mo ko tudua jam mo aja mo tapat dengi paling nak bawan ni supaya ada komunikasi supaya iya ro anak ade na mabela puluh kuidi dekat iya ikatan magi na mega anak makokok gasa indok na mega anak makokok gasa itu maton na bali-bali to maton karena memang tidak ada ikatan. Iya. Hampa itu. Dan ia na bahaya ko taman ko desa makir. Latu ko kota je makwa. Kemudian yang ketiga yero paralui parewato. Makanja tu nareko sesa anreta nanre wijay. Istilahnya sesa andre manreki tapi angka sesata makanya ko yaro nanre wijay. Biasa kak na poda guru taro si Muhammad Nur makada iya ko nanre mo wijam mo sesam mo na ilaw dongangi tapi ilaw dongangi makada iya ko nanre mo wijam mo insyaallah de na lupay ko tu. Iya. Makoto nito nabit tampay benena nabita nagangkulya ng malay baraka na. Kadang sisanya Nabi itu dia makan. Iya. Jadi tilaw doang ngi makanya napa iya itu sunnana makun raya suami istri makoro sesekali makan satu piring berdua. Nay makoko marat jiniro. Nasa alamat ko paniko mana paganggu-ganggu. Gitu kan. Ya begitu. Itu sunnah Nabi itu. Iya. Mandi bersama, jalan bergandengan tangan. Iya. Jadi siya katan yang limay apa ya to siya katan yang limay to siya lebih nengang nata duno dosa-dosa na niya to nasa nabita iya na to patari to ibalisi to dasin si badasima nasa ba iya na to pasarang ita we apa iya to jingge de meto na salaiki to yan na pura na tay makbayne pura malakay tapanonro pikui carana nasarang apa iya nasarang lay pasangi mahkota kulun na iya. Itu ampai ya makokwato mana je tu ya nama kalelian na wita maru ya ni tawe sipak bicara ni si basetange maje nang kami mana ko mewai ada setange aja na murusu ya roh suruh bani made aja na memang si misang setapulo ko itu gaguna iya madari aku maru ya kada burai bawa ni suruh bani made cuma kalau saya tu pasal tidak maru ya. Terus terang biasa ko nasuruh kata maru yo Pak Guru bami kana alamano we ko tumu bacangi 5 ayat terakhir Qur'an surat Taubah pinungang ina pompiti kematana iko nak bacangi apa iya tu tau maru ye tatta angka ko tu kotannya bainena anak ko tu naganggu iya salah si dina apa pada mati tahu itu jinge iya na tamo ko si dia onro mulalungi mak de apalagi ko mucalai pasti makadade anakmu pematu logan rusuh. Pada mati ini maka ko de nagasa ka bapakmu de anak-anak pematu lo ken lo runtuh. Ka makiro. Ye na tu ampai paru ye madari malasa anak de ini sabura itu. Iya. Bagine na makoto madari gangua. 2 talu ni paru ya maka ye na tu anunna ye ko jing suruh mani made nama ka je ga pak tasakama ye tu jing kene itai. Na de anu le jokai. Talapo-lapo aje we. Na sabaliwa egan apalagi ko kipasai jipat tu egan na.
Apalagi ko ini mambola batu itu, kapay ko to mambola batu kan ke WC ilalam. Rata-rata ka kamaratan ka WC na to. Naiya tu WC we, onron na sisa jinge. Ya jalalo kong ka kamara mandio ko ilalo ka kasana ang ka WC o ko kamara. Tatarilalo pintu. Tatutui. Aja na care-care bawa mi tatutu kami. Bagay, nalaw li suigi lako kamara itu. Di na pada ko bolaju. Di kami sena ko dal kamara. Ya awa mitana. Siton ya ko bola batu de gaga. Si jammu ilalang. Na iya na to dia pasti naganggu ki. Ya tu ampai ko to tama WC ka nga kay baca. Allahumma inni a'udzubika minal hubasi wal habais. Na jingarone si baji makunray na onron na sisa na to ko WC we. Nge. Ini na to ampay mega ditaw nakanala sa makalilya. Puli ni WC we law no ko kamara na liu. De na may matal na papel na din na sa mamagay. No silura ijingin loko kamara na loko kamara mandiro. Kamakiro. Marajing nga pula hindari marajing. Nasa makoti ha. Apa iya na koro pasantareng si Tonra. Si Tonra makbaca na manakana. Oh iya na palit ng kamateng ni kamara WC witaro ko kamara mandi. Agsan WC witaro ko kamara Nasaba ternyata iya na rujingnya malolisu. Iya na tu ampay may gataw na kanala sa makalilya. Iya nampay upasang iya nang kakamara agsan iya nang ka WC ko ilala kamara ta. Pakanjaki memang di dotta je. Meki matinro pakanjaki dotta. Onro tinro sampak memang ko meki matinro. Aja na megala da pakai tak gatung ko ilala kamara. Apa de nonroy. Iya. De na me matan na papena ding itu. Yan na to na madari cia matinro matay maga. Madari bali bolay na salahkan. Asa dito kaya napakaratan lay ka bali bola ko Malang ka. Ali na matopya raseta na pataw ito nila salahkan. Jadi dito ka natamotin na.